tsena uka, contrairement ya heze invitation uka usimu karani, ya leo inu point de presse, ce qui fait que we ma question kana uka mengi, na maximum trois questions. Assalamu alaikum. Watukufu watrangazadji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngamfikiri leo tsikusudia nike pvanu, rangu ministre premier udja mudiri wahe idara ya rais, udja waziri wahe ze habari za ho pvondze, udja mawaziri wasa walio pvanu rangu waziri wahe ankiba, udja waziri wahe ze habari za ndani, halafu ne mshawiri wahe diplomasi ya rais, halafu ne coordination ya communication mbali na mbali lugha. Ikusudia ridje pvanu djeri mwelesheni mbapvi ze habari zilio, ba mfikiri kamtsi wadjeni zidjiriwo harumwa ye Moyen-Orient. Rifanya mionano itso mishashi, hasibabu ze habari izo rangu suku zadjiri, rihadisi, halafu leo rende rionana na rais. Rais harinika nyiruma mbali na mbali rakobidi ritekeleze, rangu harumwa umsharikiano wahatru neze ntsi izo zahe le bavu lilo. Udja heli rakobidi ridjiandalie harumwa ankiba. Apvo katsamba ankiba, apvo nde zindru rikowagizo pvondze rangu mafura na, yani nde zindru za hydrocarbures, udja za sa ne za sa, ili ridje rimwambieni heli ridjiandaliao. Apvo risina uletsa haku, mdjo rantsu mrongo ninike waziri Mbaye, waziri wa ze habari za ho pvondze, yaeleze ze point zahe, ze nukta zahe diplomasi. Apvo hama nde namna jimla ya sirikali yazionesa pvanu, ngaridjuwao ya hawa ivumao harimwa ya Moyen-Orient. Wizara ya ze habari za pvondze ngaridungao ze ndrongozi. Ikao randzi ze ndrongozi zadjiri, renge contact direct na sine majumba ya ubalozi yahatru ikao ngwadjihundrao harimwa e zone zinu, ili rikane dzitso yahe zila hali, no tunda zila hali zahe ma ressortissants wa Komori ikao ngwadjihundrao harimwa ze ntsi zinu. Kaza kaza apvo sha ridemande mabalozi wahatru harumwa e zone zinu wake karibu ne maraya wa Komori, ili hena disposition pia za lazimu zirengwa zishinde zirengeshehe. Apvo nge apvo rirengeshwa bahashini ya ukaya sirikali ya Komori, he mahadisi yafanyishiha, ngariparao ze ntsi zinu ikao ngizo en conflit, ngariziparao à la retenue, ngariziparao tsena à la désescalade, ili wandru wahifadhwi wo mkao ndo ne amani harimwa ze ntsi zinu. Apvo nge apvo hama nde namna zaonesiwa pvanu, sisi sirikali ngarionesao ila solidarité yahatru yaheze ntsi nyandzani. Kula randzi l'Arabie Saoudite, udja harimwa ye ntsi ya les Émirats Arabes Unis, udja harimwa ye ntsi ya Qatar, Bahrain na Jordanie, na ne Sultan d'Oman, rionese ila solidarité yahatru na sine ze ntsi zinu, ikao ngwadjoka ze ntsi zinu tsena zitusheha na frappe ikao ze ntsi zinu zitushewa ne ntsi ya Iran, rionesao ukaya solidarité yahatru neze ntsi zinu, no mdungano mwema wahatru ndasi neze ntsi zinu, rombe Mwenyezi Mungu ukaya hawa ivumao harimwa ye zone, région yahe Moyen-Orient, ishinde wapvahane amani, haraka, ha usalama, no mkao ndo wahe maraya wadjihundrao harimwa le bavu lilo mara. Bo ministre premier ngudjo endelea, na uhusiana ye produit hydrocarbures. Assalamu alaikum. Handani ndo shukuri ya initiative inu raipara inu ya urahadisi ne ma journaliste, ridjuwe rimakinishe wa Komoro. Rimakinishe wa Komoro, amba ileo dhwamana pia hadhari pia zirengwa. Yaiza rangula pvanu i nkodo ilio hamwa i Moyen-Orient, wao izukana impact zoma, sûrement au niveau ya intsi. Yawa mtsorongo wa husu des produits za gashi, za essence na za gasoil. Wao ngerekasha bahashino ri d'abord remercier sirikali, na ze efforts zifanyao pia pour que produits zo zimanque. Remercier wadjau i direction générale ya hydrocarbures kao kala tsa jitihadi ushinda ustabilize ntsi harumwa zinu ngozino. Et puis rimakinishe wa Komoro, amba leo pvanu rongoa pvanu, ntsi yatru kaisina problème djo kayontsi ya husu produits za pétrole, nga gasoil, nga essence, nga gashi, nga husu gaz. Donc, yo ntsi yatru lazima wa Makomoro wadjuwe amba produits ngezo wao, nazo shinda zirirenge, harumwa muda mdile kamwe wapvendze. Na wamba Mungu amaro wasingia harumwa panique ya ushinda wamba katsa spéculer ze thamani, mana i produit kaisina taabu. Na wasingi riveyo ha nguvu, uno secrétaire général du gouvernement, au niveau du ministère, na direction générale des hydrocarbures, iriveyo ha nguvu na institution évolué, nika ngo taabu karisomba zidje, zi mesures, en tout cas, ngeri zi planifier ngo basa ino, au moment venu, ke lazima ringe mesures zangina, tozirenga. Wassalamu alaikum. Waziri Mustafa. Assalamu alaikum. Hanambi halu mba ntsidunga na wanayangu wa nusavano wa kahurongoa, rimvoshele marahaba na mshilani tsumu ya kamgwa benzi. Ani, hama nde namna Ministre Premier Waziri nye savano, pvani muhwe daula henu wakati ruona nao, nayo rambia, hamba ne mfanye jitihadi, aptar simanke msushintru, harumwa intsi. Alhamdulillah Rabbil Alamin, hamshukuru na ma opérateur économique wa intsi yatru inu pvani secteur privé hususwani, yantsano ngwe duwani mabahazazi, wo wafanya za hufanya, hata maandini ya harumwa intsi yatru inu pvani. Leo pvani, kamshindi para shundu mba shimanke, au shitsojo manke, harumwa suku zimdungo pvani, kade ntsole, kade nganu, kade sukari, hususwani, de harumwa produits de première nécessité, zapatana na sécurité alimentaire. Donc, vavo sasi, tsari makinishe, i population ya Komori, amba zuntru morde zizo kazisi taabu, wala kazina uke taabu. Ridjuwe tsena amba harumwa libavu latru linu, presque marchandises zatru zila umwenze zo transiter pvanu pvurongolwa mene na kala, pvo de Mozambique, au Maurice, nao harumwa ibahari yatru hunu, kapvwasi taabu itsoko yontsi, zo komba za transit, en transbordement, toujours ziwasuli harumwa intsi yatru hunu, wala kapvuna uka taabu. Nde namna ile, rimshukuru na mboshilani marahaba. Maswala. Sofiat Ibrahim, chef politique ORTC. Amina masuala mayili. Madzima, yule. Madzima. Apvo ngamtsandzo, ele suala langu lindjia usoni mwa ministre des Affaires étrangères. Ngamdjuwa kana enkodo iliyo Golfe, ngeri mwao, Iran ngure mwe ze ntsi ikao ze bases militaires za Marekani ngizo. Amma ze ntsi izo ngapvo Wakomori wendji walio iho, ha hazi, hamba ngo zindrwadjina. Wonesa pvo ya uka mdja en contact ne ma diplomates walio, ma ambassadeurs, sha mdja rassurer ye maraya, awe population, uhusu ye namna ye sori yahe Wakomori walio iho, wakao ngamdjuwa ukana ze famille wendji wapaniki harandzi juzi hata leo, troisième jour ya ye guerre. Madame. Baraka, la sauti. Karim. Karim, Comores Dunia News. Sha izo nakandza nindji, mana on sait jamais. Eke tsokaya, katsuzombeya, ze ndrongoo zitsanganya, uwonze iho, ze frontières zibalwa, eba, mshindi mhundru taratibu, leni mabahazazi wa Komoro, wa urassurer ukana, eba, ye stock ikao ngiyo, ngedjo shinda, itsoribali ya benge mezili. Ya uwaza, eke tsokaya zo zombeya zidji. Marhaba. C'est bon? Bumba. Marahaba mendji. Pvala wakati nakarongoa pvanu tsi zitekeleza. Sha pvo, monsieur amdodjana détail. Lina mi haku ile permettre ze famille, wandru warudungao waelewe ndrongoo. Amwe mnazonesa pvanu, randzi ye hawa inu yalisovuma, rindjia en contact na zine ze nyumba za ubalozi hatru za maison zinu. Kazaka za bushaya, rishindi recenser, ngaridjuwa wanazuoni, wandru wafanyao hazi walio harumwa ze ntsi zinu. Yapvo ridemande mabalozi wahatru wandjie en contact ndawo nawo, ili tsena wawademande tsena, yoka wandru wastehi zila instruction ikao zitolwa neze ntsi izo, wandru wazirespecte haku. Baada yapvo daula ya Komori, hamna zone sanga risuivre au de près situation namna évoluer, ze dispositions pia zirengwa. Eka itsoka idja, harumwa Mwenyezi Mungu ritsi waswili harumwa phase hama nde namna iyo ya amani parahani haraka. Sha eka itsodja iphase yokaya ye ma ressortissants wa Komori, ye maraya wa Komori, ro wasoma, ro wafanya hazi. Wadjihundra harumwa ze ntsi izo ikao ye hawa inu ngevumao, kawana hata problème, ze dispositions sa zirengwa pia, ngatsushinda rihundre ndzia ya uvira, ili ritulize ze famille ne maraya, hele swala ni muradi. Ok, wami, justement pour enchérir ya Karim, pvanu si rongoa pvanu amba kasina premier produit apvasa inu. Yo karalala. On sait jamais ino nkodo. Ino nkodo ya Ukraine, ça fait déjà combien d'années là. Donc voici, même si ngarina zi produit, mais quand même ngarinao explorer déjà zi piste. Au cas où, nkodo ino isha irenge wakati, karisumba Mungu irenge wakati, beni karenge wakati, et déjà zi piste za upara zi produits dans la sous-région est africaine, déjà ngeri explorer. Donc, wa makinisha ha mara ngena tsena mba sirikali wari zi hadhari pia, ili ntsi yatru isimanke na produit djoka yontsi, inshallah. Mustafa, kutsongeza mbali? Oh, pvanu nde namna hama namna ministre premier azanyesa pvao zihadhari zo pia zontsi. Anyesa pvanu makati na korongoa mane, pvale halabu zi conteneurs zidjo pvanu, mandinge ngizidjo pvanu, zo transportewa Maurice, au Nacala hunu Mozambique. Pvanu ta upara pvasani, harumwa e zone yo pvao kapvatsi problème itsoko yontsi, itsotso ngeso kepa pvanu wa blocage, au wa retard ya ntrongo idjo ifanyisha. Na ngese tsena hususwan, parce que pvalo wasi ma Comoriens, surtout aliment de base yatru yo kamba nde ntsole, wakati yo pvo dungu na zo ntrongo zangina. Zangina zinu wasusu para Dar es Salaam, hatru ntsi djuka mzo limwa na hunu. Ntsohole quantité ilo pvanu largement suffisant ya ushinda iripvingi. Suku zinu zadunga pvanu le 3, 4, 5, uhenda ombele pvapvo, wa markabu yangina rindo, pvao itso rindo 7000 tonnes ya ntsohole, itso wasuli harumwa zi port za Comores, yo itso djo tsengesa tsena, djo isaidie tsena zo koma, nahomba Mungu mane ntrongo inu isangedze, hama nde mna mwazanyesa pvao mba, karisi mio, kawasi mtru mio, a paro djo wakati, koma, utru djo wakati ndisa. Be, soma Mungu mba so silo kamgwa benzi. Bon, je crois que, ngamfikiri, za wambwa zambwa, ukaya ndiyo, e sirikali karidjatso kantsi, haura lala, harumwa ye crise inu iliyo, sha ngaritwaliyao, utsuka pvanu rakantsi pvanu ngari hantsi uka kapvatsi problème itsoko yontsi, harumwa ye ze produits zahatru, halafu ndiyo, hama namna zatekelezwa pvanu ngaritwaliyao, namna uka rike sûr ka usoni iho. Eka itso ndo kaze ndrongoo ndo shiza sha, rishinde rikane ndzia ya usahilisha wa Komori, harumwa ye zindru riko wagiza opvondze, halafu ministre Mbaye, hamrassureni pvanu ukaya ndiyo ngaritundao, wananyasi, maraiya wa Komori walo pvondze, rishinde ridjuwe pvanu waliyo, ili eni sababu djo buha shawiri, rishinde ri wa communiquer haraka. Tuka ye muhimu ndiyo, ndo ukaya ye sirikali, ngaritundao ze ndrongoo zinu, ngarizangaliao de près, riangalie heli situation évolue. Wassalamu alaikum. Monsieur le conseiller stratégique.